tegi välja talle poole seal, et nii munn. Kõrarapid päev. Fuck! Mine kuskil 10 sisse siis kuule. Ma proosin pakk panna kokku sellise... Mine 10 sisse kuskil. Jaa, sellise struktuur peaks olema. Tegemist on siis tõik radarposti kaitseüksusega. Teevad nad siis välja Muhu saarel, kuna siis tõika radarpostil ei saanud seda teha. Ja nende ülesanne on siis domineerida oma vastutusalas. Ehk hetkel on Muhu radarpostil kaitsenud Muhu radarposti ja domineerida oma vastutusalas siis ehk siis ei lase vastasel ära võtta radarposti.